Coj mus tsev yuav ob peb lub qai ua ib no. Mus tsev ces kuv mus txais tub tsim ib li peb haus. Koj muab tsis vim kiag ces koj muab tau kuv tsis, koj tsis saib saib ces koj noj quas zog pem no no koj hais tias yus. Ciaj lub hauv, hais tas lawm. Tus yawm no hnub no peb tuaj saib hav ntxiv hav zoov, saib hav zoov no mas nws yawm no mus loj them noj nab them. Tau tau ib nab, kuv nws muaj loj tau cav no tu nto coj lus kuam ntawm Hais lus rau na le. Tshuav khaub rau tsam khaub tag lawm. Ua no thiaj tau coj los noj ntag le, tau zaub ntxuag ntag. Zoo taum kuv tsis npaj kuv hais zoo ceev. No mas teev los tau los. Ob leeg no es tus puas tsis ntxeev kuam sai sai la. Lawv tes tsis tsis, lawv tes tsis hlub ntxim rau. No mas, no mas ib leeg mus tsham zoov tas tsawv, laj txog no huv. Kub ne. Qhov kuv, kuv tod na. Cov no tuaj tau pem kuv tib. Yuav tog luj luj xwb. Laus hab. Lauj, thaiv peb tuaj. Ib hle pob txig. Kub plab ntawd na. Koj tig no ka, koj tau ka, ib nyuag tig los ka. Yuav twb tig ne. Ub, rog thiab. Ub, rog kawg. Tau li ko xwb le. Noj tsog tas tas yog no. Ua tus pos xwb, mas lub xiab ne. Tus pos pab los lub xiab. Ub, cov tsov rog thiab os. Coj koj tsis yuav li los. Coj mus ntxuav no dlej mas tau. Tsis yuav ntxuav, yog